Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Waduh, pisang gurih juga ini buat gua rebus, buat kopi. Galak buat kebun. Buset, ada tawonnya lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pahit, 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 pahit. Pahit, pahit. Lumayan segini, Go. Buat gua bakar. Buset. Patok gua ngapa dipindah-pindahin mulu sih ini? Ampun gua mah. Baginda ah. Gua marah-marah mulu. Capek gua marah-marah mulu. Sekarang mah gua diem aja dah. Sebab ngapa? Diem itu emas. Lah, diem. Tai ayam kan diem. Lah tuh gue sama kayak tai ayam ini. Wah, gue kagak mau dah disamain kayak tai ayam. Si jangkung ini mindahin pasti ini. Udah jauh orang mah. Mampus lu. Tanah lu gue kerja jauh. Lah patok gua lu yang mindahin. Ya, emang apa? Bagian dah gua mah ngalahnya diem aja gua mah. Lah kagak boleh begitu lu. Lu mau disamain kayak tai ayam? Lah, males emen. Tai ayam mah bau gua nemu wangi gua mah. Ngi tai ngi. Muka lu kayak rengginang. Dah gua mah diem aja ah. Orang kata tai ayam diem, lu kayak tai ayam berarti ya? Lah terus gua harus ngapain? Lah pindahin patok lu. Biar tanah lu kagak sempit. Lah, ngapain? Percuma gue pindahin ge, bang nyape-nyapein gue doang. Yaudah dah. Bagaimana patok yang kita perebutin kita bagi dua ya? Lah oke, ayo jadi. Mana sekarang patoknya? Tuh. Lu di sini nih. Gua di sini. Lah ini punya siapa tengah? Tengah. Kita buat jalanan. Bagaimana Ton? Tanah gua udah laku belum? Tenang aja, Nu, udah ada yang nawar. Ya, bagus. Tapi belum gue tanyain lagi. Iya dah, gua mah nanyain doang. Buset, capek-capek lu kesini ada WA kan? WA lu cek checklist satu, makanya gua kesini. Iya, gak ada paket gua. Nah, nih, Mana? nih, nih, Kanan, kanan. nih kanan. Wede. Kurang 2000. Udah lu sisaannya dah. Udah, bagian dah. Udah ya gua balik. Ya dah, ntar gua ke rumah orang yang mau beli tanah lu. Oke dah. Pokoknya cepat-cepat aja ya. Bagian gua banyakin. Iya. Boy. Jadi kan beli tanah? Jadi Ton, tenang-tenangnya rumah. Lah bukannya apa-apa, yang punya tanah nanyain mulu. Oh iya dah, besok nyok kita lihat kondisi tanahnya. Ayo, tapi jadi ya. Jangan malu-maluin gua doang. Tenang aja rumah dikata. Oke dah, gua balik dulu nih sekarang. Lagi ngapain lu tak? Kayak ini Ton. Duit gua hilang ceban. Hilang, kamu hilang di mana? Akar Antawali. Kalau gua tahu hilangnya di mana, sekarang gua nggak nyariin di sini. Ya juga ya. Lah iya. Lalu sekarang ngapain di sini? Anu, habis ketemu orang yang beli tanah. Wede, mantap. Ajak-ajak lah gue. Kebiasaan lu mah. Udah yuk. Asik. Udah, entong dicariin tuh Bang Ceban mah. Kalah ntar sama duit tanah laku. Udah yuk. Nah sekarang, Ton. Lah besok. Janjinya besok kalau dia. Besok. Besok mah tuh gue. Sekarang masih sempet ini gue nyariin duit gue yang ceban. Udah dah, terlalu dah. Mau dicariin kayak mau kagak. Lah iya, lumayan ceban. Udah. Udah, gue balik dulu. Semoga duit ketemu. Wede, duit gue ketemu. Emangnya kalau masih rezeki mah ketemu. Besok ketemu lagi. Ikut-ikutan nyalo. Dia mah capek-capek ngurusin tanah biar laku. Lah gua tinggal nimbrung. Rezeki anak soleh. Nah, kan enak ini kita kagak berantem-berantem lagi, Bin. Iya, enak. Sekarang mah kita damai dah. Set, tangan lu belum men. Ya udah lepasin. Nih Pak, nih kondisi tanah Pak. Wah iya, banyak amat pun singkong. Nah iya ya, kemarin mah kagak ada. Coba kita ke sono. Nempok. Boy, kenapa banyak banget singkong ini? Nah, iya, boleh gue yang nanem, ngapa emang? Lah ini tanah mau ada yang beli. Lah, mau ada yang beli. Lah ini pan tanah gua, emang tanah siapa ini? Lah tanahnya Pak Tino. Lah berarti gua selama ini berebut lahan sama si Robin. Tanahnya tanah orang. Nah, iya, Set, Bin. Kita udah tinggi banget, Bin, pun singkong kita, Bin. nemen. Lah itu ngapain dua-dua di sini? Bukan yang mau dijual. Tenang aja, bisa terkendalikan ini. Kalau gini caranya, gua kagak jadi belinya. Nah, tapi Pak, ini udah hampir deal. Kagak ada tapi-tapian. Dah, gua pengen pergi. Gara-gara lu berdua nih, kagak jadi gue nyalo. Lah, gara-gara gua. Lah iya gara-gara lu ini nanam singkong, kagak jadi gue dapat persenan. Lalu jadi songong bener. Tahu lu nyolot buat lu. Emang apa emang tanah lu ini? Tahu lu gua pukul lu.